Sila. Nice win. Na-GU. Ben? Hindi. Iba. Sila ano? May CM isa, dalawa, ay may Shura isa, Blacksmith, SBX. Kaya to. Ingat pa din sa Shura. Naol may GR. Naol! Ay na, good day. Nice. Gusto ko yung may GR ako. Gusto ko yun. Nice. Hindi pala ako nakaka-snipe. Nalimutan kong wala akong inv space. Good day, manager. Hindi, pinatanggal. Nilagay sa Tetra. Song up. Oh, Kyrie! Ka-CM ako. May pang-hide yung CM. Naka-FP yung RK ah. Sorry. Ako ko yung CM. Patay na. Na-RB ko yung CM nila. Doon na yun. CM. Yan. Ay, nasa paka ako. Sorry. Wala, sure. Tara, collect tayo, Charlie. Yung RB ko. Sa kabila ako. Got blue. Kuha ko Saan ka na, yun. Charlie? Kunin ko yung grade. Cool, tara. Reorg Tara. sa'yo. Balik. Safety wall tayo. Set up. Okay. Right side niya. Igipin 10 nga ako seconds. Song up. Na-RB ko Ako kay CM. Madadown ako ah. Pakuha mo na orb. Hindi, pinupurso pa rin kami. Safety wall ka. Tara, balik tayo gitna, Katarina. Papatayin ko yan. Kasi Okay, nice. Burn. Song up. Pulling chucks. Enjoy ko na muna yung likod. Rebab. Yan, dito lang. Inject. Carry up. 5 seconds orb. 5 seconds Tara, cool. Tara dito. Getting mid side. Tara mid na. Oh, Down. pulling prim. Okay, thank you. Ito, rebuff. Song up. Sakri kay prim. Nice. Naka-deny, naka-lex. 3 seconds orb. Getting mid. 4 seconds. 4 seconds. Forward. Kyrie up kay Katarina. Nakuha ko na. Boost. Ito, sustain. Uy! Tangina mo, dito ka! Ginagawa mo. RB. Mamamatay ka, hayop ka. Nasa, na kami, sa kanila. Okay. RB ko na doon. Fuck you! Getting ako mid side. Song up. Naka-reserve na nga sa'yo eh. Reservation. May na-buff na. Song up. Wait lang. Cooldown. Going mid side. Eto. Going mid side. Yan. Armor. Kyrie up. Kawawa naman. Naka-DB na. Wala akong SP Tara dito. Oh, SP. Inject Song up. Getting mid. Teka, wala akong SP. Pwede Wala ba akong mahayop ka? Puno. Oh. Nandito na si Chucks. Sa puno. Pengi ako. Wala ako SP. Mapuno muna saglit. Wala ko SP. Nice. Oh my God! Grabe na may sakit! Grabe!